full episode, Ilocano Love Storya. Abit lang, umayan. Kumusta ka? Nasaya atak lagtamot, babes. Apa yung may ka? Gapot na magagaran ako na makamo. Noan niya ti ko na ninanang mo, iti plano ta pa nagkalay sa iti kabitan na panawan. Kuna na idiimbaga, nga addaan tamutin ka na itinananay atawan. Kat noon niya ti mapanunod ta pagsayaatan ta adwa. Iso ti masurot, iso ti aramidan ta. No kasta, rugyan ta nga rodan nga ipagnadag iti papili sa kasapulan ta. Mapantanto mo iti kalaingan a designer, tagpadaitan itarwatam. Sige, babes. Noon niya ti kayat mo, sumursurot at latan. Maragsakan ak unayan kan magagaranak amang ikalay sakin ka. Ngam, sandak mo't akayat dagiti dadakkel mo para ken ka. San ngay suda ti masurot? Sandak ang madiktaran na may papan iti ayat ko di pagsasaritaan. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa yung episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Adya ti ba panunot yo na amoy apagsayaatan yo akat si aada mo aklat anak ko. Agyam anak nanang. Ngam, kasanon Jimbert, nuguraan da ka dakiti dadakkel mo gapo iti patangi kalaysam iti anak ko. Uray guragan laksi din tak. San ngay suda ti masurot kan makalapad iti panay kalaysak iti anak yo, nana. Kayat da nga ta nga iti balayo ti pakaangayan ti resepsyon no kas pangarikan. No saan daman akayat? Dito yan balayan at ipakaangayan mananang. Sa bagay Iso tinagtulagan mi iti anak yo, nana. Di dakam ko maparitan, adito yung ti pakaangayan ti resepsyon. No di kahit dagiti dadakkel ko ti umay, bayan nyo latan. Sige, awan ti problema iti dayta. Isa bagay, rumbang laeng adito'y balay tababae ti anak ko. Ala, ibagakto ka dagiti karuba ti panagsagaan namin dito'y balay. Taisot pa kaangayan ti resepsyon. Sa dino nga tinapnapanan ni Jimbert. Sumip nga tan. Ani, pwede ka makaid na. Asino ti paspasong nga adam, taita ka pa dito yung sangot treat up. Sumip nga tan. Awan pa'y lahang ni Jimbert. Sumangpet tulat ta no sa dino man itinapanan na. Madanta na ka na. Tanasakit tinakam na apim manaw dito balay. Sigurado nga day ti balay da siya may. Iso nga awan ti pagdanaga. Anya? Ang ije nga tatinapanan na. Natural. Taagay ayat unay di anak mo iti dayjay a babae. Anya nga makanday di babae. Taapi akas la isulatan di makikita ti anak ta. Ani, amangan nupudno ti atap ko. Aginayuma dayjay a babae ti anak ta. Anya? Mamati ka iti gayuma? Oh, jagam mo. Tinasayaat. Kasarita tantumanan inton sumangpat. Diyak kaya't aday diya disgrasyada di pagsabaan ti anak ta. Siya bain, kurak pa no magipang malumpay ni Jimbert. Nag-awid mo tayo. Imbaga ka dito yan namang malam. Ngam, kunana amabain ka no isa nagawid nang. Apay amabain pa ilaang kat nobyo mo. Kan agkasar kayong taon. Siyempre, mabain. Ta saan na pa'y anaya mo unay tibagbagay na kada kayo nanang. Sa bagay ang maguray ka man. Talaga ka di nga awanan ti panagsasarita kadag iti partido na. Maipapan iti panagkasaryo? Awan siguro, nanang. Taam mo yung mat. Sandak akayat ang maikamang iti pamilyada.
Sa bagay, uray awan pa manubos mi adadakilyo, makakasar kayo lata. Taadaan kay mo iti umno nga idaan. Rabiin, itala sumangpat ka. Nagdamdam nagtitao kan ka. Pasensya kayo. No sinigsiganda ka sa mga panmami. Sa dino tinagkapkapwang. Saan nyo natabagan pa Tamang nagpungtot kailangan mama nyo. Iti balay ta siya, min. Mata ka di ba sa bali papanak no sa nga ijay? Ha! Kunak tupay nga ijay tinapanam. Awan dakis na no ijay man pagpalabasa kiti oras. Kat, anya man ang dagiti nagsarsaritaan nyo iti dayjay a babae? Sigurado kayo? Kahit yung ama mo? Wan! Isungaro dadamdamagan. Natulagan ti pa nagkalay sa amin, mami. Aniya? Saan? Di mo ikasar dayjay a disgrasyada! Ay ayatek ni siya min, mami. Awan makalapad kanyak. Sige. Naglakati pa ng tungpayo kanyak. Tapno matauan ka! Uray guranda ka. Uray dirdirin nyo ti ropak iti katutong pa. Awan makalapad kanyak. Nilang patay ti makalapad iti panay kalaysak kani siya min. Nalawag ka di. Saan? Ada, Siamin, agriin ka. Agriin ka, anak ko. Oh, apay. Andiyan pa pasamakin ka. Apay, nagikis ka. Ni, agsangit ka matan. Apay, andiyan na pasamakin ka, anak ko. Rapist na nang. Nagsubli kang payidi. Kat ginundawayan nakmanan. Talaga asaan mo amalipatan? Dahil di na pasamakin ka. Maliplipat ako nanang. Gamit pa na kay tagtagayanap ko. Malagip ko manan. Di pasabak. Ay, anak. Saan ka nga agsangit? Pagkalma ang tarik na. Gamkas lagbay-pay sa day dyan at tagtagayanap ko nanang. Nagsubli kang pay editi rapist. Mabuti nga nagsubli day jay. Kaputa na dagsan, tinagbasulan na kan ka. Saan nga imposible nga agsubli nanang? Numaamuan na nagbunga day di naramid na akin ang ayop kanya. Di ka maganakan, anak ko. Agasawa ka ito ka ni Jimper. Kat sigurado, nakitaan na ka iti day jay aripis. Anya? Natagtaginap mo manan ti lalaki anang gundaway kan ka? Owen, friend. Nagsubli kang pay iti. Kinuntawayan na. Kunada at itagtagainap kat baliktad. Saan to na mapasamak? Kinalidam ang napasamak mo, friend. Ani, kaslag pay-payso. Apay nga takas chay tinatagtagainap ko. Kaputa, saan mo pa'y anamin pinsan anay waksi? Kat day tati rason no apay natagtagainap mo man ng tiripis. Mabali na kasta. Aguray ka man. Madamag ko man gayang. No kas pangarigan ta agsubling agpaiso tinanggundaway kan ka kat dumawat ti pamakawan. Mapakawan mo ka di pay? Saan, ani? Uray agluwa ititara. Pulos at siyak mapakawan. Pabalod ko no agparang kanyag. Maawatak tirik ng friend. Saan ka di pa'y anasibsiban tiguram iti lalaki anang idadanskan ka? Iti ka ano man. Saan to ang masabsiban tigurak iti ayop a lalaki? Ang mga numapatay ko pa'y kiti. Nuyam amo na tibagina nga isutin ang kundaway kanya. Talaga ka di ngawan pulos pamalpalat patam iti langana?
Nasipngat. Itinang saidan na kanya kiti. Nagpartaktak iti pasamak. Kalpasan na ginamatanak. Dagos na apinarusukan. Kat napukak ko ti bukod ko. Ala, sapay lang umataad ang tumutla paglawagan ti kaso. Kat maikan ti hustisya, tinapasamag kad ka. Aging kaita. Mangnamnama akpailangan. Matiliw tumatlaan ti ayup anang guntaway kanya. Rimuar man ang anak ta Enrico. Paypay ang kadilatan nga asawaan na dayjay asyaming. Diyan mo. Ngam no saan tan ang malakdan ang mga sawa iti dayjay a babae. Ipaypaysok tinay baga king kuwana ide. Nga niya. Ilaksid kon nga anak no asawaan na dayjay a babae. Uwin angam. Agmay may isang anak ta ni Jimpert. Uray! Saan kun a pagtatakkunan nga anak no ibabain na ti pamilya tayo. Talaga maipapain tayo. Kadisgrasyada ti asawain na. Iso ano ko na mga ilaksid. Laksid at tumatan, Enrico. Isunto ti bagata inton sumangpag. Barag no agpanonot ti mamin ribo. Naimas to'y ginatang niyo asidayo, Charmaine. Ay, mangan kailata, nana. Katsi ka. Apay ati kamot mangan. Napusog ako na. Anya, di nakabasbasit sa pay marlatikinan mo. Napusog ako. Kan may sa maragsakan ha. Tada kasi nakasango ka nangan. Mabain kan sa laan mo't. Iso abasit tikinan mo, Barok. Un gayam, may sabalik man ti saritaan. Kumusta mo tinapanan nyo? Agsublay kami pa ija City Hall, nanang. At dapay saan may analpas ana ilakad. Sigurado, malpas mi amin itangal daw. Ala, asikasun nyo maron dagitarumbang ama asikaso a papeles yo. Tapno makapagkasar kayon ton. Enrico! Enrico! Apay anya ti damag. Ta dinanunak pa dito opisina. Imawag kanyak ti may sa kadagiti amigak nga agtrabaho iji City Hall. Katimpadamag dati pa nang ipag na da Jimpert kinsyamin, ti papeles na nga agkasaran. Anya! Salbag! Apay nga burak mo matandig ka mo abaso. Makapong tutak, gapo, iti impadamag mo. Kanya ti aramigan ta. Ipalubos ta kadilatan ama asawa na day chay a babae. Kasarita tantupay iti mabimsan. Ngam no di na talatadinggan. Kat pagtalawi kon, ijay palay. Ay, agyamanak. Nalpas mo't la amin ang nagitirik-rikito si diba nagkasarmi kin Jimbert. Talaga nga inapurayo ha, friend. Awan, friend. Numabalin ko ma. Uray inton bigagan ti kasar. Ngaro da mabalin. Naibaga nga tan ni Jimbert kadagiti dadakkel na. Nga ipagnayon dagiti papeles yung agkasar. Sana kanupay ana ibaga. Ngam, iti panagawid na ijabalayda. Ibaganan to kanun, friend. Sigurado, kontraan lakit di dagiti dadakkel na. Ti plano yung panagkasar. Makamon ni Jimbert ang mangilaban iti amin. Sa bagay, saan da madiktaran ti boyfriend? So nga uray kumontra dagiti pakay kamangap. Sigurado lata nga ikasar na ka ni Jimbert. Anya, nagpadait kayo, niti usaran yun tong agkasar kin ni Jimbert? Wala nang. Napan kami iti may sa asikat a designer. Ala, sapay kumatawanan ti makatubang iti dayt a plano yo. Kampantiak nanang. Mailaban ni Jimbert ti panagayat na kanyak kadagiti dadakkel na. Kastamat ti pamatik. Gaputi saan na matukod a panagayat kun ka ni Jimbert. Kat ala, sapay la kuma. Tanaan anay tun nga aglunit ti suga at di tapusom. Kat malipata mo, dayjay anang idadanas kag ka.
Enrico. Kapay ngaging inom ka matan. Kaputa, mailaw ako binom. Kailiw mo ti arak? Wano kayat mo lang nga malipatan ti agdama a problema ta. Maipapankin ni Jimpay. Kaya kung ay bartekan ti anak ta, Stella. Tap na yun sumangpan. Kat guraam, kasta ka di. Salbag, kasla masinsinitan dagiti gamgam ko. Masurunak mat iti anak ta. Namtsak kaya tadang ramen, Rico. Pues, ingka nga ron irwar amin nga arwatan na. Saan mon apadanunan dito yung palay? Tamangan numapatay ko. Nya nga tati ko na di kitidrakkel ko. Naibaga ka nalpasan na kiti papilis akasapulan nga kasarkin siya min. Jimbert, Ni mami. Nakarpang tumas di kanya. ayop ka. Inaramid mo lang tanti kay kayat mo. Talaga ka di. Akas talatan kalakakada kayo timang kabi kanya. Kurang pa'y dayta! Amumin kinita, timtipan nakalpasan dagiti papeles yung agkasarkin ni Siamin. Nakamonyo. Saan mo nadamagan pa'y? Awanan ti Sirpina no asino man tinangibaga kada kami. Imbagak itin kada kayo mami. Awan makalapod kanyak iti panangikalay sa kanyamin. Pues, tangay tinakampulos dengdenggan kinitatim. Kating kabagkatan ng dagiti inruwat ming arwatam. Tagtalawan! Anya? Pagtalahon dak mami. Agpili ka! Surutam dagiti pagayatan mi kinitadim. Wano tayo dya asya main di surutam. Santa ka pagpilian mami. Amangan masaktan kayo la. Masabol nga agpili ka! Tap na amo mi matar aramidan mi kinitadim. Oray laksitin tak anak. Di dak tumalapdan. Amang ikalay sa kankwana. Tay ko na kon. Ay etik ni Siamin. Kat oray asino tagdebdeb pa. Di da ka malapdan, mami. Pues, awan nga rutan ti karpangam asumrag iti balay tayo. Nagtulagan mi kinitatim. Ngano asawam ni Siamin kat laksidan dakan nga anak. Nasakit man nga watan, mami. Awan mabaling ko. Takabailan, tak may balang anak yo. Gapulang iti kilo, a prinsipyo. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Ako nataksan. Jimpert! Ano dagita bitbit mo? Malita matangay sa. Awan. Pinagtarod ako dagiti naganakanya ka. Mabay na kumasumang bay diti palayong. Pinapos kontiro pa ka. Sige, umunag kang karot. Nanang! Nang! Adda ni Jimbert! Ani, nasapa ka man ita, anag kape. Tsak nakaturturog iti kakapanunot ko maipapan iti anak ta. Anya? Gusto nga tati inaramid ta. Anang papanaw kan kwa na dito balay. Gusto. Kaputa na tangkan una yon ti ulo, ti anak ta. Nga, may isang anak ta ni Jimbert. Agmay sangag paiso. Ngam kinay kayat namot a pinili ni awan kwenta na a babae. Iso na saysaya at laangon nga ibilang tan anatay. Mayat matitimpla na ito linuto, anak ko. Kasta ka din, Nanang. Oh, Jimbert, pwede ka matanmangan. Wano, di mo ka di kaya tilinutok apakbat asidain tayo. Ha?
Ay, pasensya kan barok ano nateng tinaidasar asida tayo ita. Kasto itisid sinami amarikrikat. Ket sapay kumatamaan usam. Ken mayroam kan tumetlaeng kan dagiti kastoy ang sangsangun me. Awan pagdanagan nyo, Nana. Magustok mo tinatang. Apay nga rod, aday ka mangan. Mga anak, pampanunutik lang ti matanin akalay sa ta. Ay, awan pagdanagan nyo kadagiti maisakana. Taaddan kinasaritak nga umay tumulong. Agyaman kami, nanang. Ngam nang. Umanay nga tamot laang tinted kada kayo ni Jimbert a kwarta, amay gatang kadagiti maparti a baboy kun baka. Ay, umanay. Subsubra pa'y kat nga tan. Magatang tayo ti hupat ababoy kan maisaba ka. Saan nga tangag kamto, no agkurang ti maparti, Nana? Ay, saan barok? Adun dayjay amay sagana. Upat ababoy kan may saba ka ti maparti ti kaaldawan ti kasaryo. Diyos ko, ang sakit mo tanti tiyan ko. Anay, aganakaksan. Jimbert! Jimbert! Umay ka man! Aganakaksan! Anya ti kuram, aganak ka. Itaray na ko man di hospital. Sige. Umay ka. Asibahin ka. Ipang ka ni di ospital. Lalaki ti umuna ang anak ta. Oh. Apay nagsangit ka? Saan ka kati amaragsakan? Ta nakita mo di anak mo? Barang sa kanak. Yung magkasangit ako. Taday tama na dagat yung bunga ti panagaguntawan ko. Saan ka nalumdang? Isong nabaging kasar ka. Sakbay nga ganak ka. Tapno da tumaktir nga mana. Agyaman na kiti panangalangon mo iti dayaw ko, Jimbert. Ay, tengka. Saan atin napalabas mo ti makatubang? Tapno ay tengka, agraman ti ipasungay mo. Agyaman no ibilang mo, kaspatput nung anak. Opay, saan mo matadara ti agtaltalay tayo kadagiti urat na. Enrico, akin inom ka manan. Bayanak lang, hali. Wen angam, kimutong kan. Baybay amutan, tibagim. Kasta amutan dagiti negosyo tayo. Oh, Oh, nasakit lang, tinakam ko. Nasipon pimanaw ni Jimbert. Katipay pulos si Mirip nito'y balay. gapo siguro tanagbalinan a babysitter ti anak ta. Tanaganak mo tanday chay asyamin. Salbag. Anya ko matiganas na ang mga iwan ti saan na matabuto. Amo matan di anak ta. Martir. Di na padpadasan nga ipakita kada tatewbay. Tanyak pulos yawan. Makay ayot ti anak mo, friend. Amunan ti ko marayo. Ang nga rod, friend. Anya tinagan na? Jimbert Jr. Anya? Nagan ti asawam tinagan ti anak mo. Apay akinayat mo. Idinto ta saan mo't nga iso ti pudno nga amana. Isuti kayo ti asawa. Uwan ang numadaan kayo ti anak. Saan nanton amay panagan tinagan na? Ta junior mo tin panagan na iti impas ngay mo. Saan a problema day ta, friend? Taado mo ti mabalin anagan na pagpilian mintumanen. Sa bagay, ang aguray ka. Madlaw ko kit kaslada pagkaingasan ti anak mo ken ti asawam. Anya? Kita ang ti agong na. Dagiti bibig na ken kurimatmat na. Uray ubing pa ito anak mo. Ket kasla kaingas na ti asawam.
Ay na, hustunan balong. Sumardan kang sangit. Kumain mo naman mo. Samin, tay gatas si anak mo na. May kan, mabisinan. Hustunan balong. Kumain mo naman mo. Ato yung tigatas na. Dahil yung tigatas mo. Sumardan kang sangit mo. Ay na, Ha. nagsardengan. Talaga ang mabisinin. So asangit itay ta mabisin mo't gaya man ay na. Chimbert, agyaman nak iti kinasayaat mo iti anak ko. Saan? Sana si kalang takin anak. Anak tatwa. Ah? Ay, awan gaya man niya. Time bilang mumutya na pudpudno nga anak ti anak ko. Ang amo? Adanatlaw ni Ani iti anak ta. Ano tinadlaw na? Kasla, kaing-ingas mo kanu ti anak ko. Ha? Mangrugi ka din. Amay putak-tak di may sa kapaliman. Oh, apayan na pamulagat. Kan na imayang ka itimbaga. Ako, siguro naginawan na kidi. Iso amay kayong ingas ko ni Junior. Ta, kanayon nakmat ididiti balayo. Nang ron na din inawon pa lang. Oy, Jimbert, tapno amom. Saan asikatin na ginawa? Oh? Sino nga ron? Secret. Saan mo nga amuan? Ta, mapainak ang mga ibaga. Anya? Agkain ingas da Jimpert kan timpas ngay day di asyamin. Uwan nanay Stella. Isutin nadlaw ko idibubag ni Junior. Junior tinagan ti anak ni Samin. Uwan nana, Jimbert Junior. Ta isuti kinayat ng panagan ti anak yo. Saan na putot? Apa pinagbalin na at Junior day di nga ubing? Uray saan na aputot, akas kunayo nana, kat bilang namat akas pudno nga anak. Talaga apag tutun na kami to at Jimbert. Saan nana? No di kat ipakpakita na laang tinaindaklan a panagayat na kadagiti agina. Anya? Kaing-ingas ti anak ta, timpas ngay ni Shamin amalataga. Isuti ko na ni Ani agayam ti anak ta. Gapo ti impadamag mo. Kasla kayat ko ang makita ti ubay. Anya? Kayat ko ang makita no pudno a kaing-ingas ti anak ta. Kasano ko ma? Idinto ta saan namat aputot day di nga ubing. Ani, nabayagan ang maborbor anak iti anak ta. Tana idumduma unay ti panagayat na kinisomay. Nga uray no amuna, nga adta nang idadanas king kuwana ide. Kat isupay lang ti pinili na. Daytat pagkunaam, amartir ti kinatanga di anak ta. Oo, ragam no agpaiso. Akain ingas ti anak ta. Kat, mga no. No? Anya? Apa di mo ituloy? Diyos ko, saan ko ma? Anya ti kayat mo asawan? Napod akain ingas ti ubeng ti anak ta. Saan nga ta? Nga iso tinangguntawa ide kinisakbay? Anya? Diyos ko. Saan man atila nga ipagpagam, Enrico? Uray akla asumkar. Oray tumuknot sa jay langit ti gurak pa'y langit anak ta. Katinantuman pumasyari yung balayin ta. Takitaag ti ubeng. Anak, talaga nga amo nanti kumarayot ni Apok. Nabalod mo na dumakal. Wan nga rod nanay. Adun at talaga ti di makilan na. Dandanimot nga minin agmaysa na tawan. Iwan, kahit iti panagdakil na. Makita. Apay nga akaing-ingas ti asawam. Ah? Amom nan. Adu kayo nang ibaga iti dayta. Kita man na kita matana.
Ti akong bibig kan agraman tayo kita-kitay na. Karupuro pati asawa man ako. Nairutin ti turog ti anak ko. Iti panang kitkitak ken kwa na. Agpaisun sa ti bagpagadag iti tattao. Wen, kaing-ingas na ni Jimbert. Kasano? Akaing-ingas na ti asawa. Ket bunga ti pan nakaidatanes ko. Idin tuta. Saan mo't ani Jimbert ti na ginawag? Wano? Oh, sana. Imposible nga iso. Diya kaya't panunutan at tinakiasawa kat iso tinanggun daway kanyak. Hello? Hello, Nanay Stella. Nakaawag kay man? Iha? Ada ko makayat ko akid tawan ka na kaapapuar. Anya day tanana. Sige, ibagayo. Kat no kabala, ipaay ko wino aramida. Baunan ka kumaamang ipakaamo ka da Jimbert kini siya min. Pumasya kam to kini Enrico iji balay tain ton bigat. Anya? Kaya't yu ang mapanpasyaran ida? Inkay ka di mang probukar Nana Estela. Kat no kastaman ti gagamyo. Lading ito didak mabaon Nana. Saan? Saan na day tati panggap ni Iha? Anya ko matimaganab mino ingkam mangriripok. Anya nga arason, akayat yu ama pansarungkaran dagiti agasawa, Nana. Kaya't mi amapan kitaan ti ubing. Anya? Nagbalin aburbor tsaka da kaming agasawa. Day di imbagam akaing ingas ti anak mi. Ti impas ngay ni siya main. Jimbert, imawag itay kanyak ni Ani. Ano timbaga na? Umay ka no pumasya dagiti dadakkel mo. Takayat da makita ti anak ko. Kunakmet, asan mo lang anak? Anak tato ha. Ha? Ay, huwin gaya man niya. Kayong ingas mo pa iti anak ta. Hindi pa lang sikog mo. Imbilang kumutan, akas nagtawad kanyak. Agyam anak Jimbert. Gamamom, itin inot pa nagdakkel ni Junior. Ibagpagadag iti makakita. Kayong ingas mo unay. Di mayat. Tapno may pagpanakil kumot, kaspod no nga anak ko. Jimbert! Addan dagiti dadakkel mo. Isudan dagiti dimteng. Umay ka, duwata namang sabat kadakwada. Diyak kayat. Si Kapay lang ti umuna ang makisang kwada-kwada. Oh, sige, naisot ko na. Sige, mapanak nga rod iti ayanda. Panawang ka pa eh. O sige, ingka nga ro din sabton ida. Kuna ni Ani. Interesado dagiti dadakkel ti asawak ang makakita iti anak ko. Gapo iti pan nakadamag da akaing-ingas ni Jimbert Tubing. Diyos ko, saan ko mga pay sa ti agay ay ayam iti panunot ko. Tsak kaya't apanunutan. Ani Jimbert tinanggun taway iti kanyak. Ang apay akayong ingas kagpaiso ni Jimbert anak ko. Ay, niya karamitak. Tapno malawlawagan ti pan nakapurputsak. Amukan. Wen, apikit din na saan. Pa-DNA itinalimag ti anak ko. Ken mangala ak tumat iti sampalay ti asawa. Tapa-DNA tumat. Kahit na mami kung dadi ang makita, di anak ta. Isulaan ti ginagarada. Oo na. Ipalubos mo kuma. Ipakita ka dakwada. Wala nga ma. Adatin dayon namat maturog. Bambantayan ni Nanang. Ni, nakaringan. Mabit lang talha. Ipakita ka dagiti nakanyakanyak. O sige, ingka nga rodan. Ang alaom dyan na timpla agatas na. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo.
Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo ko maipanubos ang malabsanan da ka dagiti sa marunupay nga episode. Isu nga ag-subscribe ka ta ang mga may panggap keng kan iti sumarunungay kami patangatang. Mami, Daddy, adtoy ni Junior. Ha? Apo, Mami, inawagan niyo iti Apo. ay kwa. Kapay nga tangamin akas laat darag. Uanarig nakita nakita tayo uping. Kaing-ingas mo ngagpaiso ti anak ni Siopay. Ay, gaputas siya siguro tinaginawan na edi, Daddy. Mabalin ka di asublatag nga ubad. Siyak man ti umuna amang upakan ko, ana. No kayat mo nga ipaubba ka na kami, Sige, Mami, hubo niya. Rignain niyo matibara ti bagay ti anak mi. Anak ni, kunam. Gaputay di pa imbilang ko na po nung anak ko. Nga na, muti marutin mo to yan. Taubba man ni Junior. Enrico, arak mat adagos ti sinamom, apa man na simang pata dito balay. Maborbor sa anak. Ani ha? Masanodsod ka ba? Itay nakita mo ti Obey. Anya, tinarik nam kingwana. Darag o iti kaunggak, Enrico. Iso, nawagak pa'y iti apuk. Agpadata terita. Iso maborbor sa anak. Kanagpaiso, akaing ingas ti anak ta, dahil nga Obey. Paiso nga ta, anaginawan idi ni Siaming ti anak ta. Iso akaing ingas na. Sabali, ti agay ay ayam iti panunot ko. Ngam sapay la ko ba, tabindot ti atap ko. Anya ti atap mo? Saan nga ta? Nga ti anak ta, tinanggun daw edi kinisabay. Anya? Oh, tila ibagpagam. Diyak kahit pagatapam ti dagas ni Jimbert. Nga oray no linaksid ta nga anak. Awagak to. Kapay, anya ti bagam kan kwa na? Paumayak dito'y balay. Takayat ko, akasarita ta, iti sangon sa ako. Palutputak no anya ti rason. No apay akaing ingas na ti anak ni Sabay. Hello, Dr. Cross? Anya? Adan resulta ti DNA test ti asawa kan ti anak ko. Okay, doktor. Umayak di tayo tamot lang. Bye. Siamin, ada pa na? Sa dino? Imawag ni Daddy, kunan akad na kano akasarita. Ha? Anya di pagsaritaan nyo? Nandiyan ka mo. Siguro, nawat dan, di ba nag-asawa ta? So akad na kakasarita, top no maornos, di saan may nagkikinawatan. Sige. Ingka nga Roden. Sapay la kuma. Takayat dan nga agpay so ama urnos ti amin. Napananjay asawam. Mapan ije balay dagiti dadakkel nanang. Iti anya ka po. Idinto ta nabayagan alinaksid ta. Imawag ni daddy na. Kat kayat na kanwa kasarita. Anya. Kat imbagbantan na pan. Nadlaw ngamin ni Jimbert. Di pimasyar na dito'y balay. Kasla na subsubanan tigura da iti asawa nang. Kat atapin na. Kayat da na maurnos ti amin. Ala, sapay la kumangarod ta kasta anak ko. Sige garod, mapanak man itayan ti anak mo amat maturog. Itay pa'y amat maturog itindayon na nanang. Wan, talaga maturog la ti ammo na di anak mo. Ay, nang, bantayan niyo pa'y manlaan nga rod. Adda pa panak. Papanam ka de, mabayag ka. Saan nang? Agawid ak tumatlaang adagos apaman amaalak ti gagarak. Sige nang, mapanakon. Papanandaga ta. Di pa'y lagat nagpaitulod iti asawa na. Sa di na mga tanti turugan na.
Addan resulta ti DNA test da Jimbert ken ti anak mo, Shamin? Wenani, isong mayak. Agpakuyog ako makin ka. Mapanta iti klinika ni Dr. Cruz. Sige, friend, kuyogan ka. Ngam no anyaman ti resulta ti DNA test dagiti dua, ket agbalin kanto kumalataan na tanang. Tsak maipasigurado, ani. Iti ka nito, akadara ni Jimbert yan ako. Tsak laamon no anya dagiti sumarunong tungatang ko. Asawa mo ni Jimbert. Ken narikna mo no kasano ti panangipatag na kada kayong agina. Uray kasanot kadakkel ti panagayat kanyak ni Jimbert. No isu ti tuntun-tunig anang gundaway kanyak iti. Tsak mapakawan, ani. Aniya? Jimbert, uray no kunami alinaksid da kan nga anak. Anak da ka pa'y lang. Iso di na kami kumapagilimutan. No andaman palimod mo. Ay, awan palimad ko, Daddy. Mami. Anya nga ron ti makagapo, akahing ingas mo ti anak ni Shamin. Abo nga day di pan nakaitatanas na. Diyak ka mo, no? Apay kayong ingas ko. Kung nagtumot adi na kami pagilimutan. Ibagam no anya ti makagapo. Amom lakit de. No apay ngagkakaingas kayo iti anak ni Jamain. Anya ka diya talaga ti kayo aparwarin, Daddy. Sa anak ko ngagpalpalikaw pa'y. Si kakade, tinanggundaway ide kini Jamain. Anya day tan asaludsod yun, Daddy. Iti pailangan maburburtsaan kami kanka. Kadimi mo utob a panunutan, no kasano ti kinamartir mo kini Shamin. Inkasar mo iti laksid iti panakaamom, a biktima iti panakaidadanas. Kansi ka pa yung titimak der nga ama timpas ngay na. Abo nga ti panakaidadanas na. Impatag mo akaspod nung anak. Kan kang runaan ti amin. Kain ingas mo ay. Jimbert, sika ka titipirpirukan dagiti pulis a rapist. Kwa? Sungbatam iti agpayso dagiti saludsod me. Tauray no kunami alinaksindakan akas anak. Kadimi na tamot maibturan abay-bayan da ka, iho. Sikadaan kami amang tulong kanika. No sikat na ilaw an idi anagaramid iti takas kini Shamin. Mami. Agsao ka. Si kakade tinanggundawa ide kini siya may. Pagpakawanan dak, Daddy. Mami. Kaya't mo asawan. Siya kinanggundaway kan kwa na. Saan? Diyos ko. Karasaan mo kayang daya, Jimbert! Sa talas! Sabi anak. Ang pamamatay di tatawa na kitibado ti asawam. Jacqueline Pagarab! Demonyo mat gayam daya, lalaki na lang! Saan ka maawatan? Apay ako nam adimonyo. Kaya yatan na kalaunay. Iso tinipis na nang! Iso tinanggundaway kanyag! Anya, kasano nga iso? Anak. Impa-DNA kiti nalimad. Gabuta ka ingas ti anak ko ni Jimbert. Positive akadardara na ti anak ko, nanang! Nia, asawa mo anak mo. Kasano pa'y nga ron amagunod mo ti hostisya, tinakasapatan ka. Uray asawa ko ni Jimbert! Pabalod ko! Mas Ania. kanya ikaro na tinaramid na kanyak ang kinaayop! Nanang! Basol ko ka di agayat. Tapay api na ibalod na aksyamin. Saan adakas ti agayat? Nga masapol nga idalan mo itinasaya at awagas, Jimbert! Pagkawanan ako, ma. Nainalakay ti persaan. Saan ka mapakawan? Malungsot ka diti pagpaludan. Kaya itin ka. Napanagnig ka mo na ita. Ba iti panagdinata ka sa kasawa. Sana matukod ti panagayat mo kanya. Hanggang itinalabas a panagayat mo. Kay tamat ti rason. Ngayon, tadalas mo tintayaw ko. Pagkawanan ako, ma. Saan ka mapakawan? Kit ka putadakas ka.
aglinipatan kas agasawa. Saan na? Apaya kas timutin. Dahil di ka din tisupapak tinaaramid ko apasol. Enrico, agpanunod ka kumano ka sa no matulungan tati anak ta. Awan mapanunot ko, honey. Tay panubos ta kadilatan ama bulok iti pagpaludan ti anak ta. Nilang sa main ti tulpak ti waya-waya ti anak ta. Pues, indan tungarod ka sarita. Taparang no kaasyan na ti asawa na. Nakakasimot ni Jimbert iti unag ti pagbaludan. Sige, hintan to. Nasakit mat kanya ti pan nakabalot ti anak ta. Nuwapay kita nagaramidan na ngamin iti takas. Ti palawag ti anak ta. Katap no isina ti boyfriend na ay di ni siya main. Iso, aginundawayan na. Kat nagbaligi. Tainsi nang agpaiso, tinobyo na. Kat ti parangisi na ti boyfriend na. Inaramatan ti anak ta. Awan, aging gaan agunod na ti ayat ni siya main. Kat nagbaligi amin a plano ti anak ta. Gamit na. Isumatan ti agsagsagaba, Enrico. Apay ngay may kayo. Bueno, umayo ka di kitaan manan ti apo ko yun. Wan, no ipanubos mo makita kan, maubami manan. Ladingitan. Ngansan yun amarik na ti para ti bagi ti apo ko yun. Jak kayaten amak kita ken maubayo. Sabay, sana kami ko mga irama na kagura. Nila ang Gimbert ti nakabasol. So di mo ko maipaidam ang makita kan mailiw mi ti apo ko ba eh. Kan, saan lang ani Junior tirantami? No di kat, uray si ka. Kaya na ka makasarita, may panggap iti panang pabalot mo iti anak mi. Rebeng na lang ang amabanot. Iya, di ka katimasyan kan ko na. Malamlang mo ka nito unak, di pagpalutan. Inlaban na, ti panagayat na ka. Gaputa ay ayatan na kauna ay siya bain. Pudno dayta. Ngam saan nga ti wagas na. Anang sukdal iti ayat ko. Intadanes nak ti anak yun. Mapalin ka di iya. Ibata mo tinapalapas kan pangawan ng ti asawam. Aging gaad di na maikarutin agbasulan na. San kunto ang mapakawan. Mamakawan to pa ti Diyos. Anyan tulakit din kada tayo aparsuhala. Sa anak a Diyos. Tapno nalakalaeng apakawanag. Ngam uray man mapakawan kunto ti anak yun. San kun akayat nga agden na kami kas agasawa. Ano? Sabi, Lakamon na ti kapaitan na balas tinaramid na kanyak apan ang kuntamay. Isu nga uray agmalmalam kayo nga agpakpakaasi kanyak. Awan mauray yo. Imay kayo manan, mami. kadwak ni Daddy. Daddy, Kumusta kan dito pagpaludan? Iho. sana nasaya, Daddy. Iso apang asyo. Tulungan ako makaroon dito eh. Napan kami nagpagpakaasi kini siya mga asawa. Imatun ti puso na. Tako na awan panggap na amang ipapawa iti taron kontrakan ka. Apay ngagsagaba akas to eh. Basol ka di ti agayat. Sana abasol eh. Ngam tiwagas mo ang nagayat. Ti saan husto. Nga iso, tinakaibaludam. Tiyan mo kiri. Sana nagpungat inaramit ko. Tiyan mo. Saanan amay putak-tak ti palimat. Di mo na panunod. Nga amin at tinatakas. Kadadalata sa pa.
pag naapamalas. No saan man ati mismo ang nagaramidam iti kinatangkad, ti mangipaay da ita apamalas. Kad mismo nga ti Diyos, mangipaay anak ko. Mami, Aganos ka, iho. Tanay tuyan ti sukpapa, tinaaramida amason. Ala, ket dituyen ti pagpatinggaan iti drama a may panggap ken ayat. Sabay kumata nasagid kayo dagiti paspasamak ken adal napidot yo nga adal wenno inspirasyon. No magustuhan nyo iti drama tayo, di ako maliblipatan nga i-like na ito nga video ken ag-subscribe tamit din tapno mangigam tumanen tay sumarunong ngayon kami patangatang agyaman na pagayam.